en þannig ég hafði ekkert sko bragðað á Elías eins og ég segi í 40 ár finna þetta kemur upp í hendurnar að fara að lesa núna á gamals aldri. Það mjög sérstakt. En þú hefur sérst lesið allar þessar bækur áður? Jú, ég hef lesið þær og las þar á sínum tíma en það eru mörg ár og ég búin að lesa mikið síðan og ég viðurkenni það nú að hann hefur nú ekkert verið, ég hef ekki verið með Elías á heilanum en merkilegt nokk að ótrúlega margir tengja mig við Elías. Já, við höfum heyrt svolítið af því sko þegar að bækurnar hennar Auðar byrjuðu að koma inn hjá okkur og þá fengum við nú beðnir það að fá Elías inn og hvort að Siggi Sigurjóns geti ekki lesið. Já, sem er kannski svona alltaf því langsótt að vera að fá gamlan mann til að lesa 12 ára dreng, hvað hann nú gamall í bókunum, en hérna ég lét til í þess og finnst það mjög skemmtilegt.